Gamlak Vakna a lian 5. A siang lote giahphual pan kihawlkhia. Topa in Moses kiangah, amaute in miphakte, ninneite le misi tawh kisukha-in a ninte khempeuh giahphual pua-ah a omsak nadingun Israel mite thu pia in. A laizangah keima omna ahi hi. Amau giahphual a nitsak loh nadingun hih bangin a nin numei le pasal paikhiasakin giahphual pua-ah na omsak ding uh hi, a ci hi. Tua mah bangin Israel mite in hih uh a, giahphual pua-ah amaute hawlkhia uh hi. Topa in Moses tungah a gen bangin Israel mite in hih uh hi. Ditkikna ngeina. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in, Topa tungah mite a khialh theihna ahi khialhna khat peuhpeuh, numei ahi a, pasal ahi zongin gamta-in a mawh leh a gamtatna sa a khialhna pulak ding hi. Amah in a tatkhialhna ah a kicingin dinkik ding a, tua tungah nga ah khat behlapin a khialhna mi tungah pia ding hi. Ahi hangin a khialhna mi in tua khialhna hanga ditkikna a sang ding tanau a neih kei leh a khial mi adingin kilemna a bawlsakna ahi kilemna tuutal banah khialhna hanga tua ditkikna pen siampipa adingin Topa tungah tung ding hi. Amaute in siampipa tungah a paipih uh biakna peuhmah Israel mite na a siangthote khempeuh ama a hi ding hi. Mi khempeuh na a siangthote zong ama a hi ding a, mi khempeuh in siampipa tungah a piak peuhmah ama a hi ding hi, a ci hi. Upmawhna tawh kisai ngeina. Topa in Moses kiangah, Israel mite kiangah hih bangin gen in, mi khatpeuh zi vakvai-in a pasal a palh ngulh a, pasal khat in tua nu luppihin a pasal in tua thu a theih kei a, tua nu kininsak napi-in kuamah in phawk loin a khialh laitakin tua nu kiman lo ahih manin a langah a pang ding teci a om loh hangin a pasal in upmawhna lungsim nei-in a kininsak tawm a zi a upmawh leh tua ahih kei leh zong a numei kininsak lo napi-in a pasal in upmawhna lungsim nei-in a zi a upmawh leh tua pa in siampipa kiangah a zi paipihin tua nu adingin a kisam biakna mangbuh hamlawh khat paipih ding hi. A tungah sathau sung loin paknamtui zong koih lo ding hi. Bang hang hiam cihleh tua pen upmawhna hanga an tawh biakna, mawhna phawkkik nadinga an tawh biakna ahi hi. Siampipa in tua nu va paipihin Topa mai-ah koih ding hi. Siampipa in leibeel khatin tui siangtho la dinga biakbuk sual tunga om leivui tawm khat la-in tua tui sungah khah ding hi. Siampipa in Topa mai-ah tua numei koih dinga numei samphelin upmawhna hanga an tawh biakna ahi phawkkikna an tawh biakna tua numei tawisak ding hi. Siampipa in ama khut sungah tuisia tawi ding hi. Tua ciangin siampipa in amah kiciamsakin, na pasal ukna nuai-ah na om sungin kuamah in nang hong luppih loin nitna lamah a kihel lo na hih leh hih tuisia panin suakta in. Ahi hangin na pasal ukna nuai-ah om napi-in nangmah vakvai-a nang le nang kininsakin na pasal ahi lo midang khat in nang hong luppih leh siampipa in tua numei kiciamsak dinga tua nu kiangah, Topa in na pheipi teemsakin na pumpi a pawmsak ciangin na mite lakah hamsia le kiciamna a zat dingin Topa in nang hong bawlin hih tuisia in na gil sung zui henla na pumpi pawmsakin na pheipi teemsak hen, ci ding hi. Tua ciangin numei in, Amen, Amen, ci ding hi. Tua ciangin siampipa in laibu khat sungah hih hamsiate gelhin tuisia sungah silkhia ding hi. Tua numei a nasak velval thei ding tuisia a dawnsak siampipa in numei khut sung panin upmawhna hanga an tawh biakna lakhia dinga, Topa mai-ah tua an vei-in biakna tau-ah paipih ding hi. Siampipa in phawkna dingin an tawh biakna khutdim khat la-in biakna tau tungah hal dinga, tua khit ciangin a tui pen a numei dawnsak ding hi. Amah in a tui a dawnsak khit ciangin tua nu amah mah kininsakin a pasal tungah thuman loin gamta ahih leh tua tuisia pen ama sungah tumin nasak velval dinga, a pumpi pawmin a pheipi teem dinga, tua numei pen mite lakah hamsiatna-in kizang ding hi. Ahi hangin amah mah a kininsak hi loin a siang ahih leh tua nu suakta-in ta nei thei ding hi. Zi khat a pasal ukna nuai-ah om napi-in vakvai-in amah mah a kinitsak ciang ahih kei leh pasal khat in upmawhna lungsim nei-in a zi a upmawh ciangin upmawhna thute ah zat ding ngeina tu-a bang ahi hi. Siampipa in Topa mai-ah numei koih dinga, hih ngeina khempeuh numei tungah zang ding hi. Hih thu ah pasal in mawhsakna thuak lo dinga, ahi hangin numei a mawh leh ama mawhna thuak ding hi, a ci hi.